Oke kawan, jadi hari ini kita mancing sini lagi keramba. Coba-coba ya kan. Airnya keruh dan dingin, cuma nggak tahu nih. Semoga aja ada yang naik ya. Oke, mancing udang atau ikan-ikan apa aja lah. Terserah lah apa yang makan itu yang kita naikkan. Dengan ukuran yang sesuai konsumsi. Strike kawan. Yes, lumayan kawan. Jos, mantap. Mantap kawan. Akhirnya ditunggu-tunggu strike. Nah, ada kawan udang yang pure kan sama ukurannya. Jos. Wih, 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 apa itu? Jago, jago. Air surut nih, biar Ini juga nih. oh kan Iya. Oh, kita. Oh, boy. ada orang datang jadi kita lihat foto baru. Ya masih ini masih tuh tergantung masih. Makanya aku tuh ada, saya tuh dia juga. Ya asli nih kan ini. Ini udang sih ya, ini udang. Iya ya. Udang. Yakin. Mudahan, mudahan. Kita lagi. Yang penting di jong ada tarikan biar anu kan. Wah, terus nih. Nih gimana lagi kerjaan nih. Bung bisa mancing. Iya. Sama aja agak madi ya. Vlog terus kayaknya. Terus. Ini kelawah kalau duduk di sini. Iya. Temen itu udah baik tuh. Dingin aja. Pak. Aku jadi narang-narang hari itu. Ada. Gago, tasi gago temennya gitu. Ada lagi. Dan dingin. Ada lagi gago kayak itu. Bawang hitam. Hitam. Kita aja strike aja. Pada apa pola kan? Biar gak gago. Oke kawan, hari ini kita jong mancingnya cuma dapat udang berapa tadi itu 2 ekor dan selebihnya kita dapat ikan. Jadi kita sudahi dulu lah karena area sudah panas, kondisi airnya juga dingin. Ikan udangnya sih ada yang makan cuma lambat naiknya ya, faktor air dingin itu. Jadi kita sudahi dulu ya. Oke, mantap. Strike pertama kawan, dan
Ampun aku mati. Aduh. Trek kawan-kawan besar udangnya. Luar biasa. Apakah udah? Abon. Aduh, hai. Kagok. Bong hitam. Hitam. Baru posting orang tuh saya lihat. Habis itu ada lagi. Wah, saya ngeri orang tuh hari ini gue. Kencang. Hari 2 kali 3 kali. Iya, Om, macaknya ke sini.